ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tigatangem kabadong. Awan ti katangag maray. Agur-uraya lang iti tao. Inaramid mo moten a pagurayan dito tersinak. Ije waiting shed at ipagurayam. May mayat nga ron di tao. Tamas ado ti lumabas. Ay, lumabas manon ni Kapitan. Hina, timing nga. Iso at talaga, ti pagpadaanak maray. Saan mo na disturbuan taperbi na banbanog ni Kapitan? Oh, di mo aya makita adan na ni saanin ang makapag nagapo iti bannog na. Paray! Umay ka dito, itang merinda ta. Nagaliston ni Kapitan. Ay! Hay! Hay! Wala paray! Ay, mabisi na kun. Marikwanang. Ay na. Ika man ni kumpare nga inteng ti kayat na merindahin. Agpili kan, Kapitan, no anya ti kayat mo. Kayat ko amin. Alag, pili kan paray. Pilya mo, hindi kang inginaan na merienda ala ko ni Marikwanang. Bayadak paray. Ay talaga nga intulod nakpay dito'y balay aparay. Ay, katuwan na paray. Eh. O nya, nabsog ka mo lang nga nagmerinda. Ay, pirmi. Ay, Jackson makapangan iti lutuan ni Banang apang rabyan may. No din dinangdag mo lang, oray saan ka namang mangan paray. Anumda kita bulbulungay. Ay, unmat kit di ah. Sapay tumartaraki ka paray. Saan mo abagay, ti agsiday tinatnateng. Ay, tumartaraki ak. Ay, uwan mo paray. Agtubtubon na kita bukmaw. Nagmayatin adenggain. Umubobing ti lang ang paray. Oy, naragsakak makangag ka na giti ibagbagam. Sige paray, agawid kan. Kaya't mo ka day, nga alalayan ka pa yung agawid. Ay, saanan ah. Kabailak mo ti umuli. Ay, wala. Umubobing ka ko naman. Intulod na ka ni kumparim abadong dito balay. Kinaduan nakla anag na. Agpapaitulod ka kenkwana. Apay, di mo ammo aya jay is-istoryaan da may papankan kuana dito barangay tayo. Ada ayamot. Kwarog, istoryaan man kani Uncle Mau. Wanantay. Idi nga minrabe ay anagrunda kamay. At nakita mi anang itaray ije may sa abumbilya ti street light. Tiniliw ko maadagos Isumot lagayam nga awan manenti may sa abumbilya di may sa nga street light anapan ko kinita. Saan mi nakamatan ta nagpartak mata tumaray. Ang kaliklikod ni tahata ba dong di timaray alakay? Oh, nangag mo, inteng. Kaliklikod na. Kaliklikod na lagayam. Saan nga isu? Intulod na ka lang dito balay dayja kumparem. Ang saan mon akayat apat dyan nga isotin ang itaray itimay sa abumbilya ti street light. Kaliklikod na talaga, Uncle. Aw, kita umot aday tarubayan mi maray. Nay, malumpay laang ngem addan nakasinde asilaw na. Santon akabutang dagiti tattao ti lumabas di tasangwanan ti balay may no itirabi ay. Taadan sila umay. Ay kat nasaya at no kasta Ada nga may dagiti lumabas nga oray dala tumaray ang makabatog di tabalayaw tamabuteng da. Saan da itan amabuteng? Mas daawak nga rod maray. No apay nga amin ang lumabas di tabalayaw itirabi ay kat agtaray da. Ay kat siyempre nasipngat gayam. Day talaang ayati rasaon. Kaslamot ada makitkita da nga alalya. Na unay kamuteng. Di mo kunaan nga adda alalya di tabalay may. No saan nga alalya? Ang mga no ada agparparang a white lady. Ay saus, di nakman bot-bot ngan maray. Tauray siya kanay sumsumgara kun iti day tangay bagbagam. Ay, tinaskang nalawagan ti arubayan may itirabi ay. Jape, niya ti tangad-tangadam. Awan, dayamay. Itay ko pa'y amad-madlaw. Rikus-rikusam day tayong kabil ni tatabadong asilaw di ta paraangan da. Kita lang ti silaw da. Kita lang nga nakitak analawag dito arubayan da itirabi eh. Ginatang na day ta. Hindi mo ko na natinakaw na. Daya matimbaga ka tinakaw na.
Di mong tangad-tangadan, Chip. Tamangan numapunday. Ha? Ala, pumanaw tan ditaw eh. Tamangan nuan yapay timakunan ni Tata Badong. Makita mo na upa magmag na, tuya. Apay ko maajak makita ka naglukmag. Anya timakunan ba daw? Mapanak ka din gumatang iti Ricardo. Anya, Ricardo, asasawang may. Ricardo para day tamanaw. Apay, tarakin mo aya. Tapay arikadwam day tama na. Awan mo't nakakita ka data. Tiliwo mo na. Ay, di ka lang mumut Nagwaras, dagiti mata ni Parinteng. Awan mo't makita. Adaw, dagiti tanod iti aglawlaw. Ay ano sa mga rod ati agsida iti bugoong inton madamdama. Inton rabe ay, rumwarak manay. Tatay tanga upa, titiliwat. Na, day tagayam ti planaw. Ay, kitwa na. Tunggal rabiyak may tarumrumwar. Kit agal-ala kadagiti ipapaalam kanya. Di mo pigsaan. Inton kwan maamuan ni Kapitan. Ay, oray man pa'y maamuan na. Amukaw, no kasano nga'y aywain, day ta kumpare, tuyan. Kapitan, nasken apagrundaam dagiti tanod mo inton rabe ay. Tanay, agpukaw mo ten dagiti bombilya ti street light tayaw. Ay, unar kagawad. Nasken amatilew no asino man ti mangliblibas ka dagita a bombilya. Ay, don't worry. Tabili nakdagiti tanod ka nga agrunda na. Sakbay ama ibus amin a bombilya dito'y kabildatan. Adda kat tinaloko a kabarangayan tayaw. Eh, ada talaga. Kahit data ti ambun da kwaraw. Agalibtak kayo nga agrunda Kag, dayta mo ti kanayon nga ibilbilin mawang kang. Ay, no makita yung ti agtatakaw. Ay, tiliwan nyo adagus. Nungay tarayan na kamay. Na, damagan nyo pa lang, mate. Kamatin nyo Nungay naparpartak ngam da kamay. Parpartakan nyo ba ta? Apay paatiw kayo. Ay, saan kami apahati wa? Kasta tinaturad at chiptanod. Intay, saan mo adamagan no anya ti sidaan tayta? Apay ajak damagan. Apay bawal nga agdamagak. Gapo taawan sidaan taita. Ay, unay ba't pa ng parparigat mo sa akin? Ay, saan ka aparparigatan, Inteng? Ibagbagak lang tipod, no? Di. Adagtok-tok-tok. Ay, sus. Sino nga tayo dahi ta abisita? Umayak man, maribanang! Oh! Nimot gayam kumarik atuyang. Ay. Anya nga tati umay na istoryan, kanyak ng imal aldawan. Ay, wen maray, umayakon! Maray, umay kayo padigwan kin ni Kapitan. Ha? Ay, nagsaya atin no kastamaray. Ay kat, agyaman ak unay Ay namaray, basit laban nagdayta. Awan anyaman na. Umay kayon tumanen padigwan. Inton agparte kami kin ni Badung kaog iti Manaw. Ay, talaga nasaya at no ado ti gagayawan niya. Di mo nga ron ibusan day ta impadigo ni Marituyang Tadwa ta kano amang sida iti dayta. Ha? Ay, dua tayo? Ay, akala ko ako lang. Ay dwa ta. Tayong dalawa. Oh! Nagkuna asiksikalaang. Ay, pagbingayan tagaro na. Ay, kasano abingayan? Ay, kukwam dayta, takukwak mo dayta. Ay, dayto ti kukwak. Kat di gulaang daytoy. Ay, nga ano? Ay, dakas ti managing bubukod. Ha? Kit amukmat, hindi pa lang. Ay, amumat gayam. Ay? Bingayam anasaya at dayta si daan ta. Apay ngay, di mo lang malmalpasan nga ging ingat ni Parinteng. Naimas gayam ti sindana. Itay pa'y nga ginindayon ni tasirok ti mangga. Apay ngamin asip-siputam aya. Mapan ko nga rod ka sa rita. Kumusta ak mo ta? Tapay, apay ako mustam. Damagag ano, sinda na mo't lang yung patiguta. Ay kat sindana atanay nagbayag nga agingat. Why, so anas kinasana ka matilew, tuya. Nalpas ka na nagingat, paray. Ay,
Si Kagayam, paray. Mano nga oras kan nga ingat. Kaslan na imas sa tisindama. Ay, un! Karnit manok ngayon padigo ni Marituyang. Ay, nagustuhan ti raman na paray. Ay, grabe kasday ko maakanayon. Kaya't mo asawain, kanayon na kayo apadigwan ko ma. Ay, wood Ay, awan di parikot iti dayta paray. Day talaga yam. Awan tumit manok may mabalin apartsin mi. Imbag kada kaya taadon sa titarakan nyo. Ay, adu paray. Iya arubayan. Naglakalang dagtilew. Uraya mambiit ni Kwaraw. Umay ag-report kanya, may papan iti panagrundada iti rabi. Aha, patyamunod na may report na king kaparay. Barang nga ada. Binilin ko ida at tiliwin da adagos no asino tagtaktakaw iti rabi ay. Adaya mo't paray. Ada nga ron. Dahita may sa bumbilya ti street light. Tinakaw dakit din. Ay, nagloko mo tanyan na nga la. Ang magkumpare talata, paray. Ay, oo Anyaman ti mapasama. Agtali na itang agkumpare. Umaya ko nag-report, Uncle. Ay, nasaya at may tay-tay paingor urayan ka. Anya nga iti i-report mo. Di pa nagrundami iti rabi, At doon nakita mi anang itaray iti manaw. Nakita yun? Di tiniliwyo ko ma. Nakataray mo tadagaws. Apay, di yun kinaman. Naglagto-lagtumot nga mi na naglibas, Uncle. Naglagto-lagto kayo kumamit Saan kami mo't nga rod ang makalagtaw? Kasano nga ro daytan ngay? Nakitak ti side view ti rupa na. Oh, nakita? Unang Kyle, ka-side view ni tata ba daw? Idi, kaliklikod na. Ita, kaside view na. Unang Kyle, Anyat kahit asawan dayta. naglawag ti kahit nasa unang Kyle. Ni tata ba dong ti agtatakaw dito'y barangay tayaw? Kitno kumparik. Uray man pa'y kumparim no agtatakaw, Mike. Ay, saan ang mabalin dayta kanyak? Uray umay nakpadigwan. Talaga ajak konsinsin ti mading aramid na. Kasta, ati kapitan! Badong, naamuan samot ni Kapitan Asikat agtaktakaw iti rabi dito'y barangay. Anya, kasano kumaanamuan na? Kat, wanted kamot kanaon. Ha? Kasano ko mga agbalin akawantay? Ay nabadong, sumuko ka laangaan. Tal na ka man. Sumuko nga. Kat, pudnumot ngamin Asikat ti mapan agal-ala iti kumkumpurmay. Kuuna, tay babaw na gayam. Agpudnukan kin ni Kapitan, ibagam asumuko ka. Ay, anya pa yun ngay. Kat agkari ka saan mun nga aramidon pay. Ay, si kanto mga may. Tata ba daw? Birbirukan na ka ni Uncle Kao. Saan na kon amasapol a birukain? Tada dito yan. Masapol ka nung agsarita kayaw. Iso nga rod ama panak iji barangay hall. Agong ungit ka din yung kalma. Ay, pirmi, Kahit ungtan na nga ta. Kat adamit nga min basol, Mau. Di talaga nga ungtan na ka. Ay, makapanervyos Ay, Sapay sa bali nung makaungat ni Uncle Kao. ay di na mabubut nga na. Kuarab. Saan na kon nga ungtan paray? Sumuko akon. Ay, sumuko. Ay, sapay nakangatumot ti dua nga imam. Sumuko ang arodon paray. Amin na kaw, nagiti basal, ngay naramid kaw. No kasta, sikatin nagalala iti bumbilya ti street light. Ay, uwin ata, awan nga rod silaw ijaro bayan may paray. Kat nagsip nga iti rabi ay. Kukwat ti barangay dayjay. Inalam ki den. Insubli ko itay paray. Ay, mabalin pa yung agsilaw. Ay, gumabalin na paray. Ay, no saan nga agsilaw, sukatam. Agsilaw pa'y paray. Anya pa dagiti daddo mga inalalam. Jay upa amanaw. Ta pinartimay, kanituyang ko paray. Ha! Diyan pa diguyo kanyak. Wain, isaw. Apay, saan na naimas ti pan nakaluto na ya? Ay, saan ati pan nakaluto na ti problema? Diyan pa nangalam iti manok. Iso nga ron nga adak dito'y paray, ta sumuko akaon. Ay, di mo ulitin dagita nga inaramid mo Ay, nuulitin pa'y. Ham! Ha? Anya nga dito nga. He, paray. Ay, pagbaludan ti pagtinagam. Ay, pakawanan na ka din paray. Wain jak to nululitain. Agsingsing peta kaon paray. Ay natatabadong, no dakas saan mo nga aramidan, ta sigurado adusa ti aguruuray ken ka. Ala sigay,
Dedan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.